Mapu ane ia Samoa i feau ma lavasiga o lenei aso, ae aumaia tatou tapuai i le Atua. Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea, ia faia le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto maualalo. Se o tatou tatalo. Ua matou i ai faatasi ma Samoa i ou luma i lenei afiafi le Alii e. Ua goga foi feau ma lavasiga o lenei aso, aua sa e tu i matagiolo mai lava i le taeao seia ifo le la i lona tulaga. O le ala lea o lo matou omai faatasi, se i avatu le taulaga ma viiga e sula lou alofa. Ua matou manino lava, e le mafai lava se mea e tasi pe aunoa ma lou Agaga Paia. Faaoloolomaau se i e papatisoina lau fanau, e agavaa ai i matou e aleaga ma lou Agaga Paia, ina ia mamalu ai le sauniga o lenei afiafi, ona o Iesu. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mai le Feagaiga Fou, le uluai tusi a Peteru i lona mataupu e 5, o le a ou faitauina mai le fuaiupu 1 e faagata mai i le fuaiupu e 6. Peteru muamua i lona mataupu e 5, ou te faitauina le fuaiupu 1 e faagata mai i le fuaiupu e 6. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Ou te aioi atu i toeaiina o ia te outou, o au foi o le toeaina ma le molimau i tiga o Keriso, ma le ua tofusia faatasi le manuia o le a faaali mai. Ia outou leoleo i le lafu mamoe a le Atua o ia te outou, ia tausi i ai ma le loto, ae le o le faatauanauina. Aua foi ne i faia ma le fia faioloa, a o le loto fiafia. Aua foi ne i faapei o e pule faasauā i e ua tofia i ai outou, a ia fai outou ma faaaoao i le lafu mamoe. Pe a faaali mai foi le leoleo mamoe sili, e maua e outou le pale pupula e le mavae lava. Ia faapea outou o e talavou, ia usiusitai i toeaiina, ma ia oofu outou uma lava i le loto maualalo. Aua e tetee atu le Atua i e faamaualuluga, ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. O le mea lea ia faamaualalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e Ia i ona po e tatau ai. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga a le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Peteru muamua i lona mataupu e 5, ou te faaaogaina le fuaiupu e 6 e fai ma matua ou te toe faitauina. O le mea lea ia faamaulalo ai outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e Ia i ona po e tatau ai. O le manatu autu e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ua faaeaina le loto maualalo. Ua faaeaina le loto maualalo. Humility exalted. Loto maualalo, o le loto ua faamagoto i le loloto o le onosai. O le loto ua maua le alofa ma iloa le Atua. O le ola ua tamau i lalo. O le tagata foi ua faalatalata i le mea na sau ai. Ua na iloa le fuataga o lona maualalo, o ia o le eleele. Loto maulalo, o le loto ua taialalo ma ua toe foi i le fanua na amata mai ai. A o Iesu na faaoao mai le loto maulalo ma lana fetalaiga, Ia outou faaoao mai ia te au, aua o au lava le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea e outou le malologa mo outou agaga. Tasi lenei o meaalofa a le Atua na moomia tele i le uluai Ekalesia. Taimi o le sauaina o le uluai kerisiano, sa manaomia ai le meaalofa lea o le loto maulalo i le au faatuatua. E ui sa tele fita o le galuega, aemaise lava i le fesopoai o tuaoi tagata. Ae ua avea le sui filifiloi o Ekalesia ma ala sa le iloa ai le sootaga o le isi tagata i le isi. E tasi lea vaega sa aofia i le sauaina o le au kerisiano, o le leiloa o le va fealoai. A o faiga ia na malosi i taimi o feagai Peteru ma le Talalelei. Sa leai se faaaloalo ma le faaeaea na malu ai taitai o Ekalesia. Ae le i avea lea ma ala na faavaivai ai le aufaigaluega, aua o le tau faaiu o le galuega a Peteru, na tofia ai toeaiina e faamalosi ma faamafanafana tagata. Ae sa faaaoga e Peteru ia lava e fai ma faataitaiga e faamatala ai lona tomai faatoeaina. Sa galue o ia i le galuega lea ua totofi i ai toeaiina, sa molimau foi o ia i tiga o Keriso. Ua toe autalu le olaga faasoo o Peteru, e ui e matilatila le mataga o lona taeao i le faafitia o Iesu, ae na tau lava i le niusina lona faamoemoe ma avea ma aposetolo o le Talalelei. O le fai o ia ma faataitaiga i toeaiina e afua i lona tomai puapuaga. Sa asa i tiga ma faigata o le galuega. O le molimau la i tiga o Keriso ma puapuaga, o le faaeaina foi lea o le Ekalesia. A feagai ma tiga ma puapuaga, tumau le faatuatua. O le galuega a le Ekalesia e tatau ona galulue faatasi tagata uma, le gata o toeaiina i lo latou faiva, ae faapea foi i tupulaga talavou. Ia faaaloalo ma usitaia toeaiina o le Ekalesia. A o le ila lea sa i ai i le galuega a Peteru. Sa le amanaia toeaiina ma la latou galuega i Ekalesia. Sa le faalogo i ai le autalavou. Sa leai se faaaloalo ma le usitai, ae sa tetee ma malosi le ola faamaualuluga i le sosaiete. O le va tagata, o le tasi sootaga taua faale-Ekalesia. Ia iloa e le tagata laitiiti le tagata matua. Ia faaaloalo ma usiusitai i toeaiina o le Ekalesia. Tasi lea vaisua o lo o malosi ai le fautua a Paulo i tusi, tusi a Roma. Fai mai Paulo, ia avatu le matau i e tatau i ai le matau. Ia avatu foi le faaaloalo i e tatau i ai le faaaloalo. O tuaoi tagata e tapuia le filemu o le Atua, e taulai ai le silasila ia Iesu le leoleo sili. O ia na utu ai le faamaualuga ma le mataua, ina ua fai lona soifua ma faaoaoga o le Ekalesia. O le ala lea o le faapea mai o Peteru, ia faamaualalo outou i le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e Ia i ona po e tatau ai. Afai na soifua Keriso i le loto maualalo, o lalo ifo ona aao e pei ona fai mai Peteru, o le malae lea e faaeaina ai le tagata i tiga. O aao e faigofie ai ona onosai, o aao foi e faamalumalu le loto ua maualalo ma faatautai lona faaeaina. Le ala lea e tetee ai le Atua i le tagata faamaualuga, ae foaina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Feau lea mo lenei afiafi Samoa. Taua le i ai o ni taitai i se nuu, se aiga, se atunuu. Ni taitai e faamalumalu i aao o le Atua. Faatautaia e le Atua le tofa fetuutuunai, ina ia iloa manino le finagalo o le Atua ua tuutele mai. O le matafaioi e faia i le loto maualalo. Fautuaga lea a Peteru i toeaiina, ia tautuana le nuu, le aiga, le Malo, tautuana le Ekalesia, ia outou leoleo le lafu mamoe. E aumai ia te outou faaoaoga lelei mo tagata. Faavae lau taitaiga i le molimau ola o tiga o Keriso, o tiga na taialalo mo le tatou faaeaina. Ae taliu foi ae popoe Samoa, ua ese nei aso. Ua faigofie i le atamai faaonaponei ona sosofa le va tagata. Ua le iloa e le tagata laitiiti le tagata matua. Ua leai se faaaloalo sa paepaeina le nonofo fealofani o Samoa. Aisea? Ua tatou o ese ma aoaoga a Iesu. O le aao lea sa faigofie ai ona faatutusa le tagata ma le eleele. Le maualalo sa fuaina le tulaga o le tagata, peitai ua leai se mea, ua tutusa le tupulaga ma le tagata matua. Na ona ou toe faamanatu o upu a Peteru, outou o e talavou, ia usiusitai i toeaiina ma ia oofu i le loto maulalo. Ua manino la matou vaai atu i fafo i le fetauai ma le felauai. Ae le vale lava upu a Tavita, e afua mai mauga le manuia o le nuu. Pe le o mauga maualuluga ea ua manunu ai mauga iti? Samoa ma ou taitai, o le a ulufale le pepe o le Kerisimasi. O le tama na fua lona Malo i ana faaoaoga. O le taitai na lolou mai lona mamalu ina ia tutusa ma le tagata. Aisea? O le tama na taialalo i Peteleema. O le fale o manu, o le ata vaaia o le loto maulalo. Sa tauro ma le tuugamau, o toega na o le faiaina ina ia toe soifua manumalo mai o ia. Manuia tele le aga atu i le Kerisimasi ma aso fiafia Samoa, ona o Iesu. Amene. O le a tatou vii atu i le Atua i le pese 73. 73 le viiga o le Atua. Amen. Tatou talosaga, talo o le faafetai faatoesega ma momoli o tatou manao i le Atua. Se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua silisili ese lava lau afio. O le alofa fua ma alofa mutimutivale. O lau taitaiga i lenei aso mai lava i le taeao seia oo mai i lenei itula, ua afua ai ona tutu afi o le afiafi ma ua lagivii tapuaiga a Samoa ina ua iu lenei afiafi i le manuia. Malie pule faafetai alofa. O le tagata i ona tiute ma ana feau, o le aufaigaluega, o le au tapuai sa pofala, o le Malo i tiute faale-Malo, o le Ekalesia i ona matafaioi faale-Ekalesia, o aiga i tiute faaleaiga, o Samoa aemaise le aitaumalele ma le nopiai i itu e fa o le lalolagi. Lau pule ua toto tetele, ua le mafai e matou upu ona faamatalaina. E tau ia o se mea e ala ai le agaga fia faafetai o lau fanau i le faasafua mai o lou alofa mo i matou, ua iu ai i le manuia lenei aso ma ona fuafuaga. Tumau i lau afio le viiga e faavavau. Faamagalo i matou uma ma lou atunuu, aua ua le atoatoa so matou lelei i ou luma. Ua matou faagalo lou faavae e limataitaiina i ai lo matou faatuatua, ua faia o matou loto ma ua faasili le poto ma le atamai faaletagata, ae faatuatuanai lau afio. Tatalo ina ia ui magalo Samoa e ala i lou toto na faamaligiina. Tatala le avanoa o le Salamo ma toe fuataina i matou ina ia maua lau faaolataga. Le Atua alofa e, se i e faamanuia Samoa, manuia ona taitai, le Palemia ma le Ao o le Malo, Faauluuluga o Ofisa o le Malo ma Kamupani, Pulega a alii ma faipule, o matai ma auaiga, o Samoa ma atunuu i fafo o saili manuia o aiga. O le aufaigaluega totofi o lo o talafaauto ona o le Atua ma Lona finagalo, se i faamanuia lau afio. Manuia lo latou valaauina i so o se matafaioi ma so o se faiva. Manuia le aga atu o Samoa i le Kerisimasi ma aso fiafia. Ia taiala lau afio i fuafuaga tau faaiu o le tausaga. Faamanuia le TV EFKS ma lana auaunaga, le pule ma le aufaigaluega. Maua le tomai ma meaalofa a lau afio, aua le faatinoina o le auaunaga. Tumau lau pule ma ou manuia mo Samoa ma o matou aiga o salalau i so o se tafa o le lalolagi. Ia faatumauina pea lo matou faatuatua ma lo matou loto maualalo, ina ia ola pea au faaoaoga mo i matou lau fanau. Nisi ia o matou tatalo, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, faia lou finagalo ae le o matou loto, ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. O le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii le Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, mafutaina i matou i lou lava alofa tunoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amen.